paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Inteng, saan ka di arumwar? Papanak kumangay kat agbagbagyaw. Ingka agrikurida Tanay, kita nadadakas pasamak dito barangay tayo. Amangan no kasapulan dati tulong mo. Naglambing. Kan amangan no matama anak iti maitayam ayira. No ngay matamaan tulog, malipata kong tilubong ko. Sa bagay, narigat mo't kit di tirumwar ita, tanagbig sa tibagyo. Delikado. Isumat. Agkukutak di. Nagmayat maturog mo kastoy ngagbagbagyo. Ay, umay ka ba na maturog ta niya? Maturog asasawam. Ingkang rod agluto iti kape. Tagkape tatanay. Naglamin. Sika na. Masalutak. Agluto ka iti hatkit. Taada meriendaan ta. Nga. Sika ti ibabaon ko. Ngam ibaon nakmat. Sika nga ron ta malaminak. Hindi mo kayo di maturog talaga. Nagmayat tagkukot mo kastoy ngagbagbagyo. Tanaglamin. Agawaan tamari to yan. Alalayan ta ni Ina Maria. Taintayon ije barangay hall. Ay wun maray, ay umay kaan Ina Maria. Intayon, amangan no delikado to'y kalapaw mo. Sabay agmay may sakakat nga raw. Sabay naglamain. Ngamdya kaya ti pumanaw dito'y kalapaw ko. Kamangan no itayab ti angin. Intayo kita Ina Maria. Ay sausi, amangan no uray sika. Kat itayab ti angay no kaskasanaw. Ay delikadaw. Kasadun nga ito'y balay ka. Mintayon, Ina, tanay, amangan mo ad-adda nga ipigsa na ti bagyaw. Intayon, Ina, irikap tayon to'y kalapaw yaw. Ay, umay ka na malakay. Amangan lumalayos ka dito'y kalapaw, mau. Amangan nung umato ti danom dita karayan, malakay. Kat dumanon dito'y kalapaw, mau. Ay, saanan. Panawan daklatan dita, oy. Diyak kaya ta panawan ti kalapaw ko. Ay, saan kumanatangkan ti ulo, mama? Intayo kidain. Diyak narod kaya ta panawan ti kalapaw ko. Agkaputi ka na, ma. Umaykan. Delikado dito'y ayan, mau, malakay. Ang mga numayanod to'y kalapaw, mau, kat mairaman ka. Iso nga intayaw. Kuaraw ko, manu a pamilya ti adda dito'y barangay hall. Ay, delikado ti babalay da. Ang mga no'y tayab ti angeng. Una na, ang ingkamilat ta agrikurida. At damot na tatabadong kandagiti tanod da kakadwak. Ay, imbag pa'y dakabadong kan marituyang. Tas saan da nga opisyal ti barangay ngam adda da dito atong tulong. Kasta mo't tinasayat abo marangay, nana. Ngam ni Kapitan. Apay ngay nga awan dito, Umay ito siguro, Kasano ko, Arog? Intayon. Ang mga nuada na itayab ti balay na dita senior citizen. Kasimay. Wine Don Silmaw. Musigay, tarumor kami pa'y nana. Agrikurida kami. Ala, agkapi kayo pa'y nga rod, Kuarog. Don Silmaw. Sakbay arumwar kayo. Nakaluton ni Marituyang iti kapay. Ay na. Nagimas to'y barako. Nagbanglupay. Makaiayaw. Wun maray, day tajay indonate mo. Ay, wun maray. Nagbanglaw. Iso akay kayat ko da ito'y akapikaw. Ay na, ay mayak maray. Pumudot ti rusaw. Wun gaya. Ni nga tamari banang. Anya nga tatiar aramidan na ita. Wun nga agpaisaw. Ay awagak man. Sa nabalay, taintugot po ti silpon kaw. Insilupin kaw, tapnusan amabasa. Waan, uray siyak. Insilupin ko maut. Ala, awagan man nga rod ni Maribanang. Ang mga kitdimot noan niya tinapasama kadakwada ka ni Kapitan. Hello, Marituyang. Nakaawag ka man kat agbagbagyaw. Maray, kumusta kayo kin ni Kapitan? Ayos kami lang dito'y balay. Ni Kapitan ngay, sa dino ti ayan na. Awan mo dito'y barangay haul. Ay, adda ijay siled nga agkukukot. Tamalamin ka now. Di na kayak ti rumar. Kay, kumusta kayo mat dita? Adda kami dito'y barangay haul.
Napan kami nag-rescue kin ni Marijuanang iti bakal. Ha? Amangan ngamin numaitayab ti kalapaw na, kadelikadaw. Kahit? Adda kayo nga ron dita barangay hall? Bun maray, nasken ngamin nga datao dito barangay haul, tadda nag-evacuate ditaw ni. Na, kasta ka day. Ala, umayak mo't nga raw. Mabit lang tamang isagana ak iti awitak ama pandita. Inteng, intan ijay barangay hall. Sapsapulen da ka ijay. Adda dagiti nag-evacuate ijay. Anyat aramidak ijay. Nagruna kat makabasat ti tudo. Uray awan aramidem ijay. Basta makita da kadagiti tattao. Tadi daket ibaga nga awan aramidem. Adi mo ammo ti tumulong. Nalamlamin. Ibagak ang agsaksakitak. Anya, ay tumakder ka ditan, taintan. Bit-bitem dagiti ipanta ija barangay hall. Kape, kandado mapay. Ay, ang kalatan. Masadutak. Malaminak nga ron. No sa pulanda, ibagam ang masakitak. Adda inyag ko, anak nateng, kandado mapay. Adda pa'y arina nga iluto tayo. Pagbalinan tayo, ahat cake wenno tinapay. Naimbag man ta nalagit mo tin, may Maribanang. Nasaysaya at matlaang nuadda ka ditaw, Maribanang. Tadiket kunaan dagiti tattao nga awan kayo kin ni Kapitan iti Tiyempo ti Riga. Ay, day tangarod ti pinanunod ko. Ay, masurunak ka talaga kan ni Inteng. Talaga adi na kayat ti umay. Bay amaw, sana ba litanda ka mat? Alang road, iluto tayon ta arina nga inyag mo. Agluto tayon iti hot cake. Word, mare. Sigay, tumulong ak magtapno mabibiay. Ejay kalapaw kaw, amangan no itayab ti angin. Saan mo pala ang panunutan jay kalapaw mo? Ina Maria. Alakit din. Agsupas ka kan mangan ka dito'y hotcake. Tapno saan ka amabisinan. Ay, agawid akaw. Amangan no adagta kaw, ijay kalapaw kaw. Awan. Iso dito'y kapayla ang barangay hall, ina. Agingga nga agsardeng ti bagyo. Awanan ti bagyo, Inteng. Di ka kadipay larumar. Di ka mapanag-jute. Masadutak pala. Nakitak da pari badong kan kwarog. Kakadwada dagiti tanod. Mapanda agrikurida. Apay akadwada ni pari badong. Ay tumulong Oho, pumapapil manin. Samet nga opisyal ti barangay. Nga maging gagagad makirek-rekurida. Ammom kade at imultulong ni pari badong kadagiti kalugaran tayo, idi madamati bagyo. Anya kumat na itulong na. Ay adu napanda nagpalpala iti kanal, tapno saan nga agbarado. Ado ti inaramid da, sana kasken ka, nga adda kala dito'y balay, nga agululdag. Nalamin nga ron. Imbag pa'y ni pari badong tatumulong, angam sika, sadot ka atalaga. Di ka man lang. Guli ka, papanam. Ay, kaduan mi ni Maricuan ang agiwaras iti donation, manipod ka ni Mayor. Ay, saan ka amapan? Awan tagluto iti kanag. Makamukan iti biyag mo. Sado! Agyaman na kata kayo, lakay badong. Kwaro kandag iti kakadwayo tay may kayo. Agrikurida kami nga main Don Silmao. Nasayat nga rod. Tasyag, mapana kajay ili, tay nakalaan dagiti dinawat ko kadagiti amigok, para kadagiti babakat kan lalakay na bagyo ti kalapaw da. Ay, nagsaya ata ang Don Silmao. Dagayam natumba akayaw, ti abukado di tabatog ti balayaw, Don Silmao. Kasanaw, ikatin mi ka di ti kayaw, ta nakabalandra di ta kalsada. Ang titinulong kami ay Don Silmao. Nasayat nga rutada kayo. Tapno saan ako naman ang daniti sa bali pa eh. Da kayo latan titang danak. Ay, saan kami nga agpatpatangdan, Don Silmao? Nang runa, tama nagtulong kamay. Saan man, tangdanan kayo.
Imbag lang nga igatang yu iti kape kada sukar. Ay, alang nga rod adon silmaw. Tamang rugi kami ngagtrabaho. Atay ta, nalbasain. Naputid-putid tayong tikayaw. Aramidan tayo kano apagtungaw kung nani Don Silmaw. Ay, wala. Nagdakkel ki din. Dahito apoon te bukadaw. Alain tayo kano latan tikayaw, no kayat tayaw, tata. Tasayang kanulain. Wala. Saan mo't nga usaran ni Don Silmaw? Iso ako kwa tayaw. Ay, nabanugak. Ay, Wen nga raw, kat kasanaw, agiwaras tayaw iti donation. Ado siguro ti mawarasan a kabaranggayan tayo. lakit day. Gamnas kan akitaan tayo anaimbag dagiti maikan. Saan tayo kadi nga ikan dagiti babaknang? Isu nga rod akitaan tayo dagiti nasken a mawarasan. Dagiti talaga nga awanen isaang da. Isu dati umuna a maikan. Ala nga rod, kitaan tayo no asino dagiti rumbeng a maikan. Nagbak na nga talaga ni Don Silmo ah. One mate. Iso ti kalawan iti daga dito'y kabildatan. Dabay di Amerika dagiti anak na. Kat paupawitan da iti dolyar. Kan nadapay negosyo na. Kan saan mo't gaya manaimot. Agasam nga tanawadwad da ito inted natang dantayaw. Naamuan na nga main, ada tayo laang tinagrekorida iti bagyaw. Sagdudwaribo tayo may. Ay nagsayatin nga Haday gatang iti bagas, kansiday. Una, tatapataw. Nagsayatin ni Don Silmaw. Di pa ila iso ti agkapitan. Ha? Tasukatan na ni parinting asadot. Mala, umay kagitain. Surutin tandag iti kakadwata atanod iti barangay haul. Taintay ibunag dagiti bagas adonasyaw. Ada bagas sa donasyon manipot kadagiti gagayem ko ababak nang. Ket madama nga ibumbunag da kwarog. Ket ipaima kada kayo kagawad ko anang kaputawan mat ni Kapitan. Sikan ti makaammo no kasano ti pamayan nyo, ha? Wan, Don Selmo. Da kamin ti makaammo. Kat pagyamanan mi unay. Adulakid di ti maragsakan a kabaranggayan a maikan. Ang apay, ayan ka din ni Kapitan. Ada siguro iji balayda. Ala, gaput ada kayo tinagagat. At ang tugong gunayo nga itad ko kada kayo. Ha? Wen, kagawad ko anang. No asino tinagagat, isulang timay ka. Panay mat babakat kan lalakay ti kaadwan anak kalista amay kan iti groceries. Marikwanang. Ay, huwan, maray. Adamot dagiti nadangran iti bagyaw. Isuda pa'y kumaati kang runaan ang maikan, kandag iti nadadaulan iti balay. Wan, kompleto tayo iti listaan. Kat panagkunak, mawarasan damin. Ado matiwaras tayo. Iso asigurado ang maragsakan data maikanda. Ayun gayam, san ka di nga umay ni Kapitan? Yak pa'y nakikita. Ay, saan yun? Asapulan pa'y. Sana bale, tadakmat. Siya kun ti makitinulong kada kayo. Ala, irugi tayon ti agiwaras. Adabas si takas nga itid ko kada kayo kagawad ko anang. Sikan ti makaammo amang bingay, ha? Don Selmo. Kaya nadapay bagas si Jay Balaya ginatang ko. Umay kayo mangalay ti sagay sa kayo asako ti bagas. Ha? Da kayo ati mulong iti madama ti bagyo. Opisyal man wano saan. Ay, nagsaya atin no kasta, Don Selmo. Ang empuera ni Kapitan Enteng. Tapulo sadyak nakita ati mulong, ha? Don Selmo. Sika kenda kiti kakadua makagawad ati mulong. Iraman mo mutandaban ng kentuyang. Ay, uwan, Don Selmo. Aramidag ti imbagam. Katagyaman kami unay. Kagudwat kaban mo day takwaraw. Hey! Ay agyaman nakta nang yag ka iti bagas, ah. Ay, Kakaasyan nak talaga nga angkel mo, ah. bagas niyan ti banang dayta. Manipod kini Don Silmaw. Ha? Inted ni Don Silmo? Siyak ngay.
Awan ka diti para kanya ket gayem ko pay ni Don Silmo. Saan na kanu nga ikan dagiti sa natin mulong iti bagyo, Anggail? Naa. Isuan niyan tilaang. Nandapay kwartang intud na Ay, tamay saan na ikan niyan tay. siyak ngay. Saan nga rod nga ikan ni Don Silmo dagiti sa natin mulaw? Yay. Isu asuri ka lang, Anggail. Tas saan ka maikan iti kwarta? Talaga ang nagsaya at atao ni Don Silmo. Agasam nga ay tinaikan na ititulong dito'y barangay tayaw. Katuan, pangipanan na nga rod iti kwarta na ngay katagmay-may sa iji balayda. Un nga rod Anya nga tano isulaangan ti agkapitan. Ha? Ibaga tayo kenkwa na talumaban to a kapitan. Nga main managtulaw sana sa daw. Saan akaskin ni Kapitan Inteng aday talamat maturog tiyan muna. Ala, padasam nga ibagaday taka ni Don Silmo. Wun man ngagpaysaw. Ibagak man kin ni Don Silmo. Anggail, pag dinamagan dito'y barangay tayo, asukatan na ka ni Don Silmo kas kapitan. Naku na. Kasta ti warwaragawag ni nanatuyang. Naa. Ngamin, sadut ka kanu a kapitan. Ay. Imbagpay kanu ni Don Silmo, tamo na ti tumulaw. Ay. Angam si ka? Day talanat naturog ti inararamid mo, iti agbagbagyaw. Idinto tada kamay. Uray ni Don Silmo, kat timulong iti agbagbagyaw. Aging lalaeng mo ni Don Silmo. Ayawan mo nang kail. Agagat kang aminayin. No adda pagrigatan ti bumarangay, tumulong ka man. Napan mo't timulong ni Antim Abanang idi agbagbagyo. Saan mo't nga iso ti kapitan? Si kamay. Isong agagat kan. Tapno saan ama ikat ti amor dagiti kabaranggayam kan ka. Ay, todas mo, Kapitan Enteng. Rumbang ngamin, anagagat ka. Tapno awan ti masao, dagiti kabaranggayam kenka. Ala, sige! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.